Булуҥ күүһүрүттэн кулун тутар 15 күнүгэр турунан халыҥ хаары хайыһарынан хайа сүүрэн Дмитрий Горохов десана Үөһээ Бүлүү Харбалааҕын быстылар. Күн аайы алтыанча биэрэстэни уҥуордуурга көмүс көлөһүн сарт түһэр. Ол төрдүнэн хорсун буойун Сэмэн Сюльскай үктээбит суолун батыһыы санааны күүһүрдэр, эрчими эбэр. 1942 сыллаахха Сэмэн Сюльскай күһүүртэн төрөөбүт күөх Ньурбатыгар 2500 биэрэстэни хайыһарынан айаннаан 35 күнүнэн булбута. Итинник Саха сирин историятыгар ханна да уһуох кини суос-соҕотох киһи. Сэмэн Сүүлүскэ диэн аатырбыт киһи. Кини үлэтэ-хамнаһа, кини олорбут олоҕо, кини үлэлээбит үлэтэ бу Саха сирин кэнэҕэски ыччатыгар, дьоҥҥо-сэргэҕэ, норуокка үтүө холобур да буолар уонна история быһыытынан уонна бу история кини чаҕылхай персонаһын быһыытынан үгүс сылларга сурулла холобур буола сылдьар. Аҕа көлүөнэ чаҕылхай киһитэ Семен Сюльскай олоҕо бэйэтэ уос номоҕо. Кини биһигин ыйаабыт сирэ Ньурба Сүлэтэ. Сэрии кэмигэр Булуҥ күһүүрүгэр учууталлаабыт, ийэтин аҕатын алгыһынан фроҥҥа аттаммыт. Ол сылдьан өстөөххө билиэҥҥэ түбэһэн, 1943 сыллаахха от ыйыгар бэрт эрэйинэн төлө туттаран, бартыһааннар буревестник этэрээттэригэр холбоһор. Семен Сюльскай өссө саанан ытан өстөөх самолетун суулларбыта докумуоҥҥа тиһиллибит. Онон чахчы Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу чаҕылхай холобурун көрдөрбүтэ. Оскуола оҕолоро ыраах айаҥҥа 300 тахса километрга сылдьыбыттара быйыл 45 сылын туолар. Манна олор оҕолоро бааллар. Бастакы хайырынан хаампыт кыыс уже билин сиэнэ турар манна, онон ити этэргэ дылы преемственность диэн бара турар. Булуҥҥа хайыһарынан сырыы 70 сыллартан саҕаламмыт буолан, үөрүйэх олохсуйбут диэххэ сөп. Спортсменнары күһүүртэн бураанан арыаллаабыттар, салгыы Алмаза Анабара тэрилтэ массыыната батыспыт. Онтон туох баар малларын, өйүөлэрин, ыһыктарын, утуйар таҥастарын-саптарын хайыһардьыттар бэйэлэрэ сүгэ сылдьыбыттар. Нэһилиэнньэтэ суох сирдэргэ массыынаҕа, балааккаҕа хонон, үрдүттэн астанан, дьулурҕатык иннин хоту түһүммүттэр. Хоодуот хайыһардьыттар уһун суоллара салгыы Ороһуга тиийэр. Сандал саас сылаас тыына биллэн, хаар быһыта сиэһэн, аны атахтарынан сүүрэн соруктарын ситистилэр. Ханна да тиийдэллэр саллааттар сырдык мөрсүөннэригэр сүгүрүйдүлэр, история түмэллэригэр сылдьан билиилэрин хаҥаттылар. Сэриигэ 108 киһи барбыта бу дьоҕус нэһилиэктэн. Онтон дьиҥнээх уоттаах эригэ 68 киһи кыттыбыт диэн. Онтон 48-һа кэлбэтэҕэ. Дьаҥ турбата буоллар биһэр сүчүөдүк көрсүөхтээх этибит, ырыабыт, тойукпут, манна тоһуурдаах, онно кэлэр өйдүүгүтэ көрдөөмүн. Албан ааттаах Семен Сюрскайы үйэтитэн, онон Булуҥ хоһууттара хотойдуу хорсуннук хайыһарынан сири-уоту эргийдилэр. Ийэ дойду көҥүлүн турууласпыт дьоҥҥо махтал, ытыктабыл диэн дьэ бу буоллаҕа. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.